Nkhani inanso imene yangotipeza kumene madzulo uno, madzulo wa pa 29 October 2024, kochi wa Flames amene ali Patrick Mabedi tsopano achosedwa ntchito, kapena kuti contract yawo ayichita terminate. Ambiri nkumafunsa, komanso ena atha osafunsa, kutengera mwina ndi mmene iwowo akhala akuganizira ndi mmenenso zinthu zakhala zikuyendera. Anthu akhala akukamba zinthu zambiri pamene Flames pakatipa yaluza kwambiri magemu amene anthu ambiri amadalira kuti mwina mwake Flames ipambana pa magemu amenewo, koma zachisoni Flames idapitirira kuluza. Koma kodi amene angapangidwe blame ni ndani? Ili lakhala funso la wina aliyense kuyambira kalekale, ndipo anthu ambiri amaona kuti mwina kapena ansala yayikulu yofuna kukonza timu, kapena kuti yofuna kuchepesa kuluza, kugonja, ndi kusintha kochi. Ndipo izi anthu ambiri akhala akuziyankhula pa social media komanso makukamu, ndipo anthu ena anayamba ndithu kukamba kalekale kuti atawachosa bwanji a Patrick Mabedi, pakuti a Patrick Mabedi kubwera kwawo sikuti kukuthandiza kwambiri. So izi ndi zina zimene amakamba wanthu zokhuza timu ya Flames malingana ndi kuluza kwake komanso malingana ndi performance imene ilipo padakali pano. Kupatula kwa kuluza kwa Flames, Patrick Mabedi zikuonekanso kuti anthu ena anali nawo ndithu ma issue, makamaka pamene amapezeka kuti sakuwalowesa ma players ena a Flames omwe anthu amene amakonda timu ya Flames amaona kuti mwina mwake a Patrick Mabedi akulakwisa. Titha kupereka chitsanzo chimene anthu ndithu akhala akukamba kwa nthawi yayitali, and mwina mwake ena amaona kuti pali udani, ndipo amaona kuti zinthuzi sizikuyenda bwino, pakuti sizikuyenera kuti zizilowa kumpira. Ndi zimenezo ndi zifukwa zina zimene anthu ndithu akhala akuyankhula, kupatula kuti mwina Flames imaluza kapena kuti akhala ikuluza magemu ena, komano anthunso akhala akunena kuti ubale wa kochi ameneyi Patrick Mabedi ndi ma player ena suli bwino. For example, anthu ambiri akhala akunena kuti Patrick Mabedi ndi Gabadinho Muhango pali ndithu kenakake, kapena kuti ubale wawo sukuyenda bwino, ndi chifukwa mwina magemu ena samamenya, olo magemu ena amamenya kumapeto. So si Gabadinho Muhango yekha. Pamene nkhani yalengezedwa kuti tsopano FAM, Football Association of Malawi, yalengeza lero lino pa 29 kuti yawachosa ntchito ngati kochi a Patrick Mabedi, kochi wa Flames, anthu enanso akhala akuyika ma comment ndikumatchula Khuda Muyao, kumanena kuti Khuda Muyao and 99 others are happy. So kusonyeza kuti mwinanso Patrick Mabedi samagwirizana kwambiri ndi Khuda Muyao. Chenicheni sitingachidziwe, koma awa ndi ena mwa ma comment amene akulemba wanthu pamene amva kuti a Patrick Mabedi tsopano achosedwa ntchito ngati kochi wa Flames. Ndipo ena amakomentanso kumanena kuti Gabadinho Muhango and 99 others are feeling happy. So mutha kuona kuti kuchosedwa ntchito si chinthu chabwino, and ma comment ngati amenewa, kumanena kuti Gabadinho Muhango and 99 others are happy, kusonyeza kuti ndithu panalibe kaudani choncho kuonekeratu, and masapota amene amakonda mpira zimenezi amaziona. Koma padakali pano tikufuna tiwerenge statement imene alemba Football Association of Malawi, imene ikufotokoza ndendende kapena kuti exactly ya mmene nkhani ayipangira. Ayilembera makamaka kalatayi imene akuchosa kapena kuti kupanga terminate contract ya Patrick Mabedi, ayilembera pa page ya Football Association of Malawi. So padakali pano tiyeni tipite ku page ya Football Association of Malawi, ndipo tikatha pamenepo tipitanso ku mapeji ena azampira kuno ku Malawi monga wa Ganyu, kuti kodi akutiko chani. Kwa anthu okonda mpira, peji imeneyi ya Waganyu si peji yachilendo kuyimva, ndipo kumenekonso nkhani imeneyi ayilemba. So padakali pano tiwerenge statement imene alemba a FAM mosogozedwa ndi president wawo Fleetwood Haiya, ameneyi ndi president wa FAM, Football Association of Malawi. Ndipo kalata imeneyi yalembedwa kapenanso kuti yasayinidwa mosogozedwa ndi president wa Football Association of Malawi, Fleetwood Haiya. So pano tiwerenge So kalata apa imene tikufuna tiwerenge exactly zimene alemba Football Association of Malawi. Football Association of Malawi, FAM, wishes to inform all its stakeholders and the public that it has terminated the contract of the Malawi senior men's national football team coach, Mr. Patrick Mabedi, with immediate effect. This is in line with solution of the FAM Emergency Committee held on 28th of October 2024. The decision is based on the recommendations from the technical committee following the dismissal performance of the Flames and some subsequent failure to qualify for the Total Energize AFCON 2025. Football Association of Malawi would like to assure all stakeholders that it will ensure seamless continuity in the Flames' undertakings in the various competitions. FAM will be putting together a temporary technical panel that will lead that team into the next assignments until a substantive replacement is identified. We believe that the stakeholders and the public will keep on relying behind the Flames and continue to support our beloved national team. Football Association of Malawi is grateful for the contribution made by Coach Mabedi during the time he served as Flames coach and wishes the tactician all the best in his future endeavors. And for further information, please contact FAM Communications Department. So kalatayi yalembedwa moteromo kuti apa ndiye za, actually they have made it clear kuti aMabedi achosedwa kamba kuti Flames ingoluza mosatizana, zimene sadabise. Ndipo iwowa aona kuti solution yoyamba kukonza ndiyo kuti awachose aMabedi, kuti mwina mwake aunike kuti vuto mwina litha kukhala lotani. So imeneyo ni nkhani ya lero imene ndithu yaziwika ku Football Association of Malawi, ndipo kalata imeneyo yalembedwa ndithu. Ndipo a Patrick Mabedi padakali pano si kochiso wa Flames. Koma makomenti a wanthu, tikufuna tiwerenge makomenti a wanthu, mwaone kuti kodi makomenti a wanthu pa nkhani yomweyi iwo akutipo chani. So apa tiyambire ndi pa page ya Makomenti awo Waganyu. anthu akuti even the national football players need to be fired too. So mutha kuona kuti makomenti ali apa, anthu alusa ndithu, kulusa kuti inde, zimene zachitika zonzoona, komano ena achosedwe. So clear akuti actually the whole FAM needs to be fired. Queen akuti Gaba and 10 others feeling blissful. Zimene ndi zimene timanena zija. Dominic akuti the whole team should be fired. Matt Timothy akuti thanks to the General Mabedi for the good memories during COSAFA games. However, football is a game of positive results, and positive results determine the duration of the contract. All the best, Patrick Mabedi. Simeon akuti that's what we expect since that day we were beaten. Zikuoneka kuti ndithu anthu akusangalala. Kuchosedwa kwa a Patrick Mabedi ngati coach wa Flames. Kaisa kuti he deserved to be fired. Seriso akuti, "Is that a breaking news?" Eramia akuti the whole team needs to be fired as well. Mfumu Haiten akuti little by little we are fixing this country. Taona Mkandawira akuti a way to go, a stubborn coach. Peter Ny akuti the most failed coach of all times. Chiyembekezo akuti the problem is not Mabedi but the whole squad is not of national class. Jimmy akuti next year changing the country's leadership. Christopher akuti it was a matter of time. Shadrack, other players should be fired too. Chimze Maleza Kasonyo akuti ndiye zopusa, osamusiya bwanji kuti athe kupanga build team. Eish, do you think even if you can hire Ferguson he can win within that period of time? Emmanuel akuti wish him all the best wherever he go. Apo he akuti panopa mavuto ndi fuel, can you also fire anduna? So imeneyi ndi nkhani imene yachitika ku sports, and pa page pano ndikoyamba kupanga za sports. Tapangani comment mutiuze ngati mumafuna adi pa page panonso titamapanga update nkhani za sports zimene zachitika mdziko muno, pakuti iyi ndi nkhani yoyamba imene tapanga post pa page pano. So tiuzeni ngati zili bwino, tizikupasirani soni za sports mene timapangira za politics, za music, za entertainment in general, komanso mwina tizibweresanso za sports ngati mmene tapangira apa pamo. So comment, we should see your comments, we should see your feedback, whether you like this, tione kuti titha kupanga motani, mwina titha kumakupasirani za sports so kuti muthe kumazisata. Thanks for always supporting us. Do not forget to subscribe.